Mae 13 ohono ni'n gyfarwyddwyr ar fenter Tafarn y Vale, fel mae'n digwydd. Mae 2 arall ar y sgrin ma heddi. Mae un arall yn y stafell ma fyd yn darparu te on demand. Gymraeg bod fi'n cael y newis i siarad ar ran fenter Tafarn y Vale heddi, am bod fi'n fwy o arbenigwr falle ar Real Ale na unrhyw reswm arall. Na i ddangos clip, fi'n mynd i fynd â chi ar siwrne fer iawn. Nid siwrne o dechrau hyd nawr y fenter, ond fi jyst yn mynd i ddefnyddio siwrne fer y 5 wythnos o ymgyrchu cychwynnol ar gyfer sefydlu, dim sefydlu'r fenter, ond ar gyfer codi arian a codi pobl. Na i jyst fynd â chi o gwmpas cwpl o'r arfennau o'r pethau yn yr ymgyrch na sydd fi'n credu yn berthnasol ers hynny ac yn gobeithio'n berthnasol i wahanol bethau ych chi gyd yn ymwneud â nhw. Na i ddechrau trwy ddangos darn o fideo, byddwn ni'n dod nôl at y fideo yma cwpl o weithiau yn ystod yr mini cyflwyniad sydd gyda fi. Tafarn y Vale. Mae drws ma wedi bod ar agor ers genedlaethau. Ond dim nawr. Na drws y bac. Na drws yr ochr. Yn lot ardaloedd, dyna i, a diwedd i. Ffordd arall o fyw wedi benni. Last orders, no sta. Gret, so dyna'r senario. Yn mis Tachwedd 2021. Tafarn Dyffryn Aeron, newydd gau, y les wedi dod i ben dar bobl oedd yn rhedeg y lle ar rhyw 5 mlynedd. Y dafarn ar werth, ers rhai blynydde, a dim sôn mewn gwirionedd am brynwr ar hyd yr amser yna. Dim tafarn arall yn y pentre bellach, nac yn y dyffryn mewn gwirionedd, lle rhyw ganrif yn flaenorol, rhyw 11 tafarn yn y patchyn bach na o'r Tempel Bar, hys cyn bod chi'n cyrraedd Aber Aeron. A'r gymuned nawr, all of a sudden, yn 2021 yn wynebu cymuned heb dim un tafarn. Oedd na hanesion, na atgofio, na storis am nosweithau da yn y lle, llwyth o reini, ond dim mwy falle. Ochr yn ochr â hwnna, oedd hi yn 2021, a oedd pethau'n ddechrau prysuro rhywfaint ar ôl Covid yn y dyffryn, a rhywfaint o'r yna wedi prysuro ar speed hefyd, pethau fel Clwb Ffermwyr ifanc fel un fach, yn Ianterth, llawer iawn o aelodau, lot o lwyddiant, lot o weithgarwch, trwy'r Gymraeg, Clwb Peldrod fel un fach, yn rampo lan, yn cael tîmau newydd, yn weithgar iawn. Degau o fudiadau yn ddechrau cwrdd trwy'r dyffryn ers Covid. Theatr fel un fach lan yr hewl yn dal yn ganolfan, i ganol y sir i gyd, nid jyst i Dyffryn Aeron, i ddrama a mwy. Ysgol newydd ar y gorwel yn fel un fach, ond beth oedd hwnna'n golygu oedd yna 3 ysgol arall yn y dyffryn yn cau. Felly tybed efe cau ma popeth, efe cau bydd y dafarn fel y 2 ysgol. Achos mae'r naratif o gau na, fi'n credu, yn bwerus, yn dwi. Mae fe'n saliedig ar y gwir, hynny yw, mae gwasanaethau'n crybachu yng nghyfen gwlad, maen nhw wedi ers blynydde. Mae awdurdodau'n ffindo fe'n anodd cyfiawnhau cadw pethau ar agor sydd wedi bod ar agor, neu wedig tu fasu, falle'r prif ganolfannau lle mae pobl yn byw yng nghyfen gwlad. Felly gwirionedd yw'r cau, mae fe'n digwydd. Ond gyda menter Tafarn y Vale, wrth i ni agor yn ymgyrch codi arian, o'n i eisiau annog y gymuned i ymuno dyn ni, achos o'n i eisiau codi 380,000 mewn 5 wythnos, mwyn gallu prynu ar rhedeg y dafarn fel menter gymdeithasol. Nethon ni droi'r naratif cau na ar ei phen, yn slo bach. A na'r naratif chi wedi gweld ar ddechrau'r fideo, hanner munud cynta, ond dyma falle beth oedd yn digwydd wedyn. Benni. Last orders, no sta. Ond yn Dyffryn Aeron, dim diwedd yw e, ond dechrau newydd. I greu hen ganolfan newydd, go iawn, yn galon i'r gymuned. Peint a chlonc, tynnu coes a chwerthin, a chi'n gwybod. Odyn glei, dechrau newydd i creu gwaith, swyddi tu ôl y bar neu yn y gegin. Bar neu chegin fydd yn cefnogi cynhyrchwyr bwyd a diod,
a busnesu lleol. Ie, dechrau newydd. Ie, i le fydd yn cryfhau'n hunaniaeth, i gadw storys yr hen cymeriadau'n byw. Mewn fan hyn. Dan gilydd. Oce, fi licio'r syniad yn iawn. Ond sut? So mae yna chydig bach o newid wedi digwydd i'r narratif yna, a sylwes i wrth rando nhw fe tro na, nes i ddim sylwi ar hyn ddodd baratoi. Mae yna music yn dod mewn pan ni'n dechrau bod yn fwy cadarnhaol, mae yna bach mwy o symud o gwmpas. Dechrau newydd gyda'n gilydd yw'r ffordd wnaethon ni fynd ati i drio rhoi'r narratif mai wrth wneud yr narratif negyddol na. Beth oedd rhai o'r cynhwysion wnaethon ni ddefnyddio yn y fideo ma falle i greu'r ymgyrch? Mae fe'n berthnasol i lot fawr o bethau yn ymwneud â gweithredu yn y gymuned yn y marn i, sef mae pobl leol yn trysto pobl leol. Dim actorion proffesiynol yw Eilir a Tess. Fi'n gallu gweud na, falle, ond mae Eilir yn boi masif gyda'r clwb pêl-drod ers eriod. Mae Tess yn gymeriad lleol sydd wedi ymwneud â mediadau lleol. Mae'n berson hoffus, byrlymus, pawb yn nabod i. Pobl sy'n rhan o'r gynefin i nhw, a nhw yw'r blaen y fideo na gyda ni. Beth arall oedd y cynwysion yn y fideo i hunan oedd bod eisiau ni fod yn onest, a nale mae'r cwestiwn na'n dod mewn gan Glynno Jack, ffarmwr lleol, boi sy'n rhan o'r cynefin. Oedd y cwestiwn oedd y cwestiynau sy'n dod lan yn y fideo yn rhai gwirioneddol, ni'n clywed pobl yn holi nhw, o'n eisiau ataco nhw, o'n eisiau ateb y cwestiynau yna mewn ffordd cadarnhaol, felly o'n i ddim yn corto oddi wrtho nhw. Beth arall wnaethon ni wneud, gewch chi weld darn o hwn mewn munud, o defnyddio ni hanes ni a hanes ardalodd eraill i ddechrau newid agwedd pobl. Oedd pobl ddim yn siŵr os oedd e'n bosib i ni godi gymaint o arian yn un peth mewn amser mor fyr i brynu tafarn ar rhedegau fel cymuned, achos bethon nhw'n gweld o gwmpas nhw yn y ffordd amlwg o tafarnau fel sy'n cael eu rhedeg fel busnesau, fel busnesau preifat. Felly, o'n i eisiau dangos bod e'n bosib wneud hwn, bod e'n bosib wneud yr ymgyrch, a bod e'n bosib rhedeg tafarn fel mentor gydweithredol, achos mae'r math ma o beth wedi digwydd o'r blaen. Felly, wnaethon ni ddefnyddio hanes sy'n rhan o'r cynefin lleol na. A y rheswm oedd rhaid wneud yr ingredients ma yn y fideo oedd achos bod angen newid agwedd pobl. Dim falle, sa'n siŵr, dim achos bod pawb yn erbyn y syniad i ddechrau, ond nhw ddim drosto fe. Dim to, beth bynnag. Ond nhw angen magu rhyw fath o hyder bod rhywbeth yn bosib. Felly dyma'r darn lle wnaethon ni ddod mewn â chydig bach o syniad o mae hwn wedi digwydd o'r blaen. Dyw hwn ddim yn hollol ddierth i ni. Mae fe yn bosib. Rhyw ffordd ag i ni wastad wedi wneud ffordd hyn, pawb, gymaint fyth a phosib yn cyfrannu nôl ei gallu. Pan ti'n cael lot o bobl yn cyfrannu rhyw damed bach, mae'r tamed bach na'n troi ddigon o gyfanswm i wneud i bethau mawr ddigwydd. Mae hwnna'n mynd mlaen ychydig bach ar ôl na, na i ddim ddangos i gyd i chi, achos ni'n mynd rhedeg mas o amser. Ond mae'r esiample hanesyddol na ni wedi defnyddio yn rhai o Dyffryn Aeron yn codi neuaddau, codi capeli ar sail arian pobl lleol. Cop y Ffermwyr yn rhywbeth amlwg yn Dyffryn Aeron sydd wedi cael ei godi gan bobl leol yn y gorffennol. Ond mae'r arfer na dal yn arfer byw. A mae'r cardis gyda, ni'n eitha lico gweud hyn, mae'r cardis dal, bod ni'n dyn gyda'n arian yn ystodebol, gyda'r gorau pan ddaw i godi arian i groesawu gwyliau mawr ar enghraifft, Steddfod Genedlaethol, Steddfod yr Urdd, pan mae eisiau noddi'r sioe fawr ar enghraifft. Mae pobl dal yn yr arfer o dorchu llawys i drefnu digwyddiadau, codi arian rownd y flwyddyn i elusennau, i mediadau, miloedd o bunnedd y flwyddyn drwy'r ardal, garantid. So'r her oedd ni fel menter o dangos mae'r un peth sy'r waith fan hyn. Hynny yw, ni eisiau manteisio ar awydd pobl i weld pethau positif yn digwydd a matcho na gyda'r gallu pawb i wireddu'r syniad yma, i brynu tafarn ar rhedegau. Nid nhw sylweddoli bod cydweithio at un nod yn gallu creu rhywbeth sydd o fydd iddyn nhw fel unigolion i ond hefyd i bawb. Nawr, mae'r fideo yna yn un cynhwysyn, mas o lot fel chi ddychmygu, goffwn ni feddwl amdano yn ystod 5 wythnos o ymgyrch codi arian. Un oedd hwnna,
Un fideo Cymraeg, mae tua dwbl seis, beth fi wedi dangos i chi, rhyw 2 munud a hanner. Un fideo Cymraeg ond llawn o'r bwysig oedd fideo arall wnaethon ni gynhyrchu gwmws ar yr un pryd ar y rhai'r un dyrnod, os fi'n cofio'n iawn. Fideo byr 3 munud, ond yn Saesneg gyda wynebau gwahanol, sgript gwahanol, trafod pethau gwahanol, dim cyfeithiad oedd e gwbl. Cyfle i glywed am gyfuniad o fewnfudwyr a ffermwyr a phobl gweithgar mudiadau. Enw'r fideo na oedd The Memories, The Challenge, The Future. Oedd y ffordd i ni ddod â mwy o bobl mewn, dangos mae dim rhywbeth ar gyfer dim ond pobl sy'n siarad Cymraeg oedd hwn yn sicr. Llai o wahanu, mwy o ddod â pobl at ei gilydd, o fwy nag un cefndir ieithyddol er enghraifft. Felly oedd y fideo na hefyd wedi bod yn drawiadol ac yn effeithiol yn ystod yr ymgyrch. Fe wnaethon ni edrychu ar sawl cyfrwng i rannu neges y Vale yn ystod yr ymgyrch. Jyst sôn am ambell cynhwysyn bach arall, wnaethon ni wneud ar wahan i'r fideos o gwybdaeth o gwmpas pentrefi'r ardal, hynny yw y Dyffryn i gyd. Dyrnod cyfan o fynd rownd y pentrefi gyda pop-up bar, o ddim cwrw da ni, oedd yn edrych yn ddod, i drafod dros y bar unrhyw gwestiynau oedd y pobl am siwt oedd y menter fel hyn yn gweithio am pethau nitty-gritty, y cwestiynau bach na oedd gyda pobl, a'r cwestiynau mowr. Oedd yn reit ar ddechrau'r ymgyrch, achos oedd e'n gyfle gwell na gallen ni wedi bod wedi dychmygu i wrando ar bobl, dim jyst i siarad, i rili clywed pa fath o bryderon, cwestiynau, pethau ni wedi cymryd yn ganiataol fydde pobl yn gwybod, o la ni'n clywed nhw'n dod ato ni fel arall, a ni'n gallu ymateb a newid pethau o reid weithiau, achos bod ni'n gallu gwrando dros y bar ffec yma. Un arall oedd manteisio ar leoliad y Vale, mae'r Vale ar hewl brysur rhwng Aberon a Llambed. Roedd yn uffan o arwydd mowr ar lan ar y beidi, llond wal y beidi, a bob tro bydde rhywun yn paso, bydde nhw'n gweld yr glas peint yma, bydde'n dechrau off yn wag, ond bob tro bydde ni'n paso rhyw 100,000 o godi ar hynny, ni'n tynnu sticker off a oedd y cwrw'n dechrau codi, slo bach yn ystod y 5 wythnos, rhywbeth gweledol, nath lwyddo i godi, i gynnal momentum i ni mewn ffordd, unwaith dechreuon ni gallu tynnu stickers off, gymerodd fe ysbel i tynnu'r un cynta, ond ni'n gallu tynnu datgelu peint llawn ar ddyrnod ola'r ymgyrch. Popeth allwch chi ddechmygu, cyfweliadau radio, mwy o fideos, Twitter ar y pryd yn bwysig i gyrraedd pobl o'r tu fas yr ardal, enwogion, wrth gwrs, pobl leol, cynnal surgeries gwybodaeth, taith neuaddau yma, cynnal lansiad i'r lansio'r sias yn dyrnod cynta, mynd i ffeiriau Nadolig gyda stondin yn ganol eira'r hew, Facebook ac llwyth o gyfryngau fel allwch chi ddechmygu. Ond falle mae darganfod a defnyddio'r cyfryngau hunain oedd y bit hawdd, o'n i'n gwybod sut oedd neud ni, y narratif oedd y peth goffon ni weithio arno, a hwnna goffon ni drafod a cael yn iawn a newid a gwrando mwyn cael at bobl, oedd y cyfryngau'n rhoi iddyn nhw cyrraedd pobl, ond o'n i angen iddyn nhw gyrraedd nhw gyda'r negeseuon ma oedd yn wneud rhywbeth mewn fan hyn, newid agwedd. Felly neges bositif, dro ar ôl tro ar ôl tro. Dim gor-bositif, dim mynd yn sili, fel oedd popeth yn based ar beth oedd yn bosib ar reality. Ond yn y pen draw, yr holl negeseuon positif yma, nath droi pobl, oedd am wythnosau yn aros draw a meddwl, mae hwnna'n syniad neis, o'ch chi byth yn mynd i wneud i. I gael yr un pobl yn lando yn y Vale ar y dyrnod ola yr ymgyrch. Pan o'n i, hanner o'r cynta'r dydd, wedi paso yn target, ond wnaethon ni gadw'n dawel, achos oedd y cyfraniadau dal yn dod mewn. Cwpl ifanc lleol yn dod i'r maes parcio gyda llyfr siec, a gwe faint sydd angen arnoch chi i gyrraedd y target. Yr union bobl oedd wedi bod ddim drosto fe, yn aros bant, yn cwestiynu ar y dechrau. So oedd y narratif wedi cael effaith just mewn pryd, yn meddylfryd pobl leol erbyn y dyrnod ola, i raddau achos bod nhw'n gweld momentum yn codi a bod yn gweld bod e'n bosib. Godon ni 80,000 y dyrnod ola yna. A siwt bosib oherwydd bod pobl wedi gweld bod yr allwedd i ail agor lle oedd yn bwysig iawn iddyn nhw, lle oedd nhw pawb yn cytuno bod yn bwysig ail agor. Yr allwedd na yn eu dwylo nhw. A na i ddangos hwn i orffen. Na i mynd i Rio 2. Llyged ar agor. Ie, ti'n bod beth? Lle tro peint nawr. A fi, peint ei dyn yn Tregaron. Dyma'r allwedd da. Yes, gwn ni.
Mae'r ateb yn rhwydwaith. Mae gyda chi. Felly, allan wneud tro y peint, mae'r allwedd gyda chi.